Tini chwng prai duita bisi almost full complete wngkha. Duita bisini soita jaga hai chwng campaign khaikha, tabukso jora horo bo sini teibo tongkho. Hwnkhe lukurokni bwkhani kok chwng ground o borok bai malaimani pore chwng buji mankha. Bubagrani proti belai khe hamjakmung tongo. Rang rini a shokti bai kunu dino bubagrani hamjakmano norwi manya. Lukurok belai khe kha sajak, tangwi hinkhai je BJP political party thanai onek bosor romwi nai chini Roman script ni kokno chwng demand khai tongmani, 99% borok Roman script no twi chini Tiprasa rok sano. Kintu jebabe directly sai tongo oborokno riya hinwi, aboni proti jolimung twiwi lukurok nasingjak 12 tarik April o Tipra Mothano vote rwnani. Lukurok obobo nasingjak je chini yakung tolani ha land rights no twi tini nana na sekjaknani nai tongo, aboni twibo lukurok nasingjak hai se. ADC no dokhol khainani hinwi je chwngno humki dumki rwmani, abono jobab rwna bagwi lukurok nasingjak. Hwnkhe ang obono sanani muchungo BJP ni rang kisa misa rwjakma bai lukurok kunu dino kha no norwi thanglak. Bubagrani proti hamjakma tongo, bubagra bo hamjakmani bagwino lukurokni proti bisas hai se. Bubagra lukurokno hamjakma bagwi BJP rok alliance wngdi hinwi samani sottebo, borok thumki dumki rwmani sottebo, aborokno yakarwi lukurokni kokno khnakha, tabuk lukurokbo Maharaj baino tongo hai se. Hambai.